Tere, olen Ludmilla Linnik ja olen Tallinna Tervishoiukõrgkooli õppejõud ja töötan infektsioonikontrolli õena. Ja täna ma olen siin, et teile näidata, kuidas me saaks igapäevaselt ennast kaitsta, kuna meil oli siis COVID-i eriolukord ja nüüd me näeme, et on teatud oskused, mida me kindlasti vajaksime ka edaspidi igapäevaselt. Täna mul on siis kaasas väga uhke kätehügieenilamp, mis näitab, kui korrektselt me teeme kätehügieeni. Mul on olemas antiseptikum ja samuti mul on ka kaitsevahendid osaliselt, mida me peaks kasutama igapäevaselt. On kirurgiline ühekordne mask. Samuti on mul kaasas ka ühekordsed kindad, mis on meil vajalikud enesekaitseks ja samuti on kaasas ka rätikud, mis on vajalikud pindade desinfektsiooniks. Ja näitan teile ka kaitsevahendi, mis on vajalikud tõesti, me kahtlustame, et tegemist on patsiendiga, kellel on siis kas COVID või on COVID-kahtlane patsient. Nii, ja eriolukord näitas meile, et kõige elementaarsemad hügieenireeglid on number 1, mis meid kaitsevad. Ja number 1 reegel on korrektne kätehügieen. Ma teile näitan, kuidas me tavapäraselt kodus iga päev hommikust õhtuni teeme kätehügieeni. Praegus vee ja seebi asemel ma kasutan oma lahust, et näidata, kui efektiivne on igapäevane kätehügien. Võtan seda lahust ja nüüd ma teen seda, nagu ma teen iga päev kodus. Ja nüüd selle uhke lambi abil ma saan teile näidata, kui efektiivne oli mul igapäevane kätepesu. Kas kõik kätepinnad said ilusti puhtaks. Kui te nüüd vaatate minu kätt, see valge osa näitab, et see on puhas. Nii, kas te näete? Jah, valge osa on see, kus sai puhtaks ja tumedad osad, käeosad on need osad, mis näitab, et see ei ole puhas. Ehk seal on ikkagi alles veel mikroorganismid, mida ma korjasin pindadelt. Nii, mis siis tähendab seda, et on vajalik korrektne kätehügieeni tehnika ja seda me saime ka väga palju harjutada, ka igaks juhuks näitan. Selleks, et teha korrektselt kätehügieeni, on kindlasti vajalik õige kogus antiseptikumi või sooja vett ja seebi. Ja esimene liigutus, mida me teeme, on see, et me määrime ilusti kätte antiseptikumi, saate ilusti näidata. Ja see on nüüd igapäevane liigutus, mida me tõesti iga kord teeme. Aga nüüd tähelepanu, vaadake, mis teevad minu käed. Nüüd on vaja sõrmeotsad ilusti puhtaks. Ja teine käsi. Pöial. Kindlasti selliselt, et see osa mul läheb ilusti siit, et me saaks 2 ühes, mõlemad pinnad ilusti puhtaks. Ja teine pöial. Nüüd küünealused. Meil on pesa ja sinna läheb linnuke ja ma hõõrun selliselt, et see osa siit hõõrub mul siit. Te näete, et siis toimub käte küüntealuste puhastamine ja teine käsi. Ja läheme randme juurde. Ja teine käsi. Nii, igaks juhuks kordan. 1, 2, sõrmeotsad, pöial ja küünealused, ranne. Nii, et see on see efekt, kui ma nüüd näitan, siis te näete, et minu käsi on täiesti valge, mis tähendab seda, et minu käepinnal ei ole praegust mikroorganisme. Ma tõesti liigun, ma katsun, ma avan uksed, ma panen valgustit, ma kasutan arvutit, kasutan telefoni ja seal on mikroorganismid. Ja me kõiki need pindusid katsume kätega. Nüüd, kui nina sügeleb, mis te arvate, milline käeosa läheb ninna? Sõrm. Kui mina söön, millised sõrmed osalevad selles, kui mina söön? Et see tõttu need sõrme otsad
küünealuse osad ehk need liigutused on tõesti vajalikud selleks, et ikkagi COVID-i olukorras, mis praegu on hetkel olemas, me saaksime ennast kaitsta. Nii et korrektne kätehügieen on hädavajalik. Nüüd, me kõik teame, et COVID levib piisknakkusena, mis tähendab seda, kui inimene aevastab, köhib, siis õhku lendab piisk. Nüüd, igaks juhuks räägin ka seda, mille poolest erineb piisk ja õhknakkus. Näiteks tuberkuloos, tuulerõuged on õhknakkus. Piisk on meil gripp ja COVID. Nii, kui on piisknakkus, köhimisel õhku paisutatakse suuremad molekulid, mis on suuremad, rasked, tulevad 1,5 meetrit ja langevad alla. Õhk haiguste puhul, tuberkuloos ja tulerõuged, piisad on nii väiksed, et nad satuvad õhku, nad on kerged ja hõljuvad õhus. Nüüd, kui me räägime piisknakkuses, siis tõesti kirurgiline mask aitab. Kuidas ta aitab? Ta võtab need kõige suuremad piisad, püüab kinni ja ei luba paisata õhku. Näiteks, et kui ma praegu panen maski ette, nii, kõigepealt nii, avan voldid, on mul ilusti lõug kaetud, voldid on avatud, kinnitatud ja nüüd kindlasti fikseerin nina. Nüüd kontrollin, kui ma liigutan pead, kas mask hakkab koos minuga liikuma? Ei liigu. Ju siis see tähendab, et see on praegu õigesti pandud. Nüüd, kui mina köhin või aevastan, siis kõige suuremad piisad jäävad maskifiltri taha, et nad välja sealt ei tule. Nüüd on tähtis äravõtmine. Palun jälgige, mis teevad minu käed. Ma ei võta siit, kus on must, kuna ma hingasin siit, vaid ma võtan siit ja võtan ära. Ja see on ühekordne ja seda tuleb ära visata. Ei või kokku panna ja tasku, vaid ma võtan ja viskan selle ära ja peale maski äravõtmis ma teen jälle korrektse käte antiseptika. Nii nagu ma rääkisin, et kõik käepinnad peaksid olema kaetud, siis ma võtsin ära kaitsemaski, kus olid mikroorganismid peal. Nüüd ma näitan teile, kuidas maski, mida ei tohi teha maski puhul. Praegu ma vaatasin meediat, päris palju on müüte. Maskil on 2 poolt. Palun vaadake. Sinine ja valge. Sinine pool ja valge. Firmad on erinevad, maskid on ka erinevad, aga tavalised need pinnad on eri värvi. Kas ta on siin triibuline, ruuduline, aga üks pool on alati valge. See valge pool, see on filter. Filter, mis võimaldab siiski filtreerida seda õhku, mida ma sisse hingan ja välja hingan. Kui võrdleme seda ise tehtud maskiga, seda maski, siis ise tehtud maskil ei ole filtrit. Ja ta hoiab ka kõige suuremad piisad, aga siiski ta ei ole nii efektiivne kui filtriga kaitsemask. Nüüd, kui mina võtan, vaadake, mis teeb minu käsi. Ma võtan maski kinni. Sealt, kus ma kinni võtsin, see läheb ka näost välja poole. Mitte niipidi, vaid niipidi. Seal, kus on filter, see läheb minu poole. Ja nüüd panen ette. On müüt meedias, et kui ma kasutan niipidi maski, siis ta kaitseb mind. Kui ma keeran teistpidi, siis ta kaitseb kedagi teist. See müüt ei ole õige. See on vale informatsioon, nii et maski tuleb kasutada, siis võtan käega seal, kus on värviline pool ja panen kenasti näo ette. Nüüd vaadake ja ilusti teen voldid lahti, fikseerin. Nüüd vaadake, mida ei tohi teha. Kui te need liigutused teete, siis te peate teadvustama, et enesekaitset ei toimi, sest maskiga on raske hingata ja me tihti rikkume reeglid. Näiteks vaadake.
mul on nii kergem hingata, suu on kinni, aga nina väljas. Aga nüüd panen tagasi, võtan või ma tahan telefoniga rääkida, võtan telefoni, räägin ja mask on lõua all. Esiteks ma puudutasin käega välispinda, juba käsi ei ole puhas, nüüd ma kasutan mobiili, räägin või midagi söön vahepeal, joon, aga käsi ei olnud puhas. Mul on oht, et minu limaskestale sattus mikroorganism. Nüüd vaadake väga tähelepanelikult, kuidas minu käed panevad seda maski tagasi. Näete, ma ei saa teisiti, ma pean sealt kinni võtma ja fikseerima ja voldit lahti võtma. Mäletate, see mask oli kasutusel ja see pind ei ole puhas. Jälle. Et see on vale maski kasutamine ja vale maski kasutamine ei anna meile kaitset. See pigem on selline psühholoogiline moment, et mul on midagi ees ja ma olen kaitstud. Mida veel? Väga palju on räägitud ja ka Terviseameti koduleheküljel on selline kuldne reegel. Mask üksinda ei kaitse mitte kedagi, sest kui inimene köhib, siis suuremad piisad jäävad siia kinni, aga tekivad ka aerosoolid, mis lähevad siiski maski poolt välja, mis tähendab seda, mul on mask ees ja ma kasutan reeglid 2+2 ehk ma vajan ka distantsi inimestelt, kui ma tahan ennast kaitsta, sest seda on oluline teada. Samuti, mida on oluline teada, see mask kaitseb teisi inimesi. Kui minul on nohu, köha, kui mul on kurguvalu, nagu hakkab midagi tulema, ei saa aru, kas on kevad, külmetus või on tegelikult juba tegemist COVID-iga, seda ma täpselt ei tea, siis mina kahtlustan, ma panen juba maski ette ja ma lähen. Nüüd, kui siiski on kahtlus olemas ja ma pean tööle minema, siis ma ei tohi tööle minna, sest ma pean jääma koju, sest on oht, et ma olen siiski haigestunud ja võin teisi nakatada. Ja kirurgiline mask on muidugi siin kaitseks, aga ta ei ole 100%. Nii. Nüüd me rääkisime korrektsest kätehügienist, õigest kaitsemaski kasutamisest ja nüüd räägiks ka kinnastest. Kindad on siis kaitsevahendid, mis võimaldavad meil siis käsi kaitsta, kuna meie käsi igal pool on, katsub ja on saastatud. Ja näiteks, kui te peate tõesti inimese poole koju minna, teil on selline amet, siis mida tasub teada? Teil peaks olema kindlasti kaitsekindad ja mask. Kui inimesel on COVID-i sümptomid, siis te kasutate täisvarustus ja kogu seda juhist, kuidas peale panna, kuidas ära võtta, te leiate Terviseameti koduleheküljel, seal on ilusad tekst ja on olemas ka ilusad pildid. Nii, nüüd kindad. Kindad käes peavad olema paraja suurusega. Ta ei tohi loperdada, ta ei tohi olla ka väike. Et praegust te näete, et see kinnas on mulle paras, ma saan sellega tööd teha. Mida ei tohi teha? Ei tohi nende kinnastega võtta oma mobiiltelefoni, pastakad, midagi kirjutada, dokumenti täita. Sest tegelikult te saate aru, et mina läksin nüüd kuhugi inimese juurde, olin tema pool, avasin uksed, võib-olla teda abistasin, aitasin. Kui ei olnud kontakti kättega, välispindadega, siis pind on puhas. See ei ole võimalik. Nii et me peame teadvustama, et käsi on, kui mul kindad käes, on selleks, et mind kaitsta ja ma oma mobiili, pastakad ja muud vahendid ei kasuta. Ei ole lubatud, praegust ma teen valed asja, aga ei ole lubatud ka selline liigutus. Ma näitan teile. Te olete praegus inimese juures kodus, teil on kindad, teil on mask. Nüüd te tahate midagi teha, juuksed segavad, te tahate need kohendada, tahate maski parandada, sest kui te räägite, siis mask liigub. Te võtate kinni ja parandate. Seda teha ei või. Käsi on must ja tegelikult jällegi see on vale kaitse mõte, et kui mul on kindad käes, ma olen kaitstud. Nüüd,
mul on mask, mul on kindad, mis järjekorras ma ära võtan. Kõigepealt lähevad kindad ja vaadake, kuidas ma ära võtan. Ei ole hea, see on must. Ei ole hea minna siia taha. Ei ole hea siit kinni võtta, ma tegin tööd, käsi on higine. Kõige parem ma võtan siit ja rahulikult tõmban. Ei pritsi, ei viska, vaid rahulikult tõmban. Ja ta on mul ilusti peidus. Teine käsi tuleb siia kinnaste alla ja kinda alla ja samamoodi katan ilusti ära. Nüüd on see seesmine poolt, ma saan võtta ja ära võtta. Ja viskan kohe ära, sest kindad on ühekordsed ja teen korrektse antiseptikat ilusti ära. Kui antiseptika on tehtud, alles siis ma saan ära võtta maski. Ja maski võtan jälle sangastest. Nii, tahaks natukene kokku võtta. Kui te lähete tõesti patsiendi juurde praegus olukorras, kus ikkagi veel on COVID-i patsiente, on kuulda, et tulevad positiivsed tulemused, siis te kindlasti kasutate kirurgilist maski. Kirurgilise maski kasutamine on kohustuslik, kui te olete tõesti sotsiaaltöötaja. Nii, ja kirurgilist maski me kasutame koos korrektse käte hügieeniga ja vajadusel võtame kasutusele kindad, kui selline protseduur vajab. Nüüd, kui teil on patsient kahtlane, tal on palavik, tal on köha, tal on kurguvalu, siis meie jaoks see tähendab, et ta on kahtlane, me võtame täisvarustus. See tähendab seda, mul on kittel, kindad, mask, müts ja prillid või visiir. Et see on nagu vajalik, kuna võib juhtuda, et need ongi COVID-i sümptomid, kui võetakse COVID-i proov, see muutub positiivseks. Nüüd räägin ka sellest, et kui on tõesti inimesel sümptomid ja te peate minema, siis on, nagu ma rääkisin, täisvarustus ja maski asemel peaks olema respiraator. Näete, see on hästi mugav, kena, ilus respiraator. Nüüd on siin ka filter, aga see filter võrreldes maskiga on tugevam. See filter on juba selline, mis filtreerib õhku päris hästi. Et selles mõttes nüüd ka need aerosoolid, mis tekivad köhimisel ja aevastamisel, selle maskiga me püüame kinni. See on tervishoiutöötaja mask, see on tõesti ka sotsiaaltöötaja mask, kui ta läheb inimese juurde, kellel on COVID-i sümptomid. Kui ma panen seda ette, kohe. Nii, siis ma ka ilusti teen lahti, lõug on kaetud ja siin on ka. Nüüd, respiraator peab kindlasti olema väga hermeetiliselt siin kinni. Näete mind ja mina proovin sisse hingata sügavalt ja välja. Hingama ma pean ainult läbi nende paneeli. Ja nüüd on õige. Äravõtmine toimub samuti niipidi. Respiraator on samamoodi ühekordne. Nüüd, kui me räägime, kui kaua neid kaitsevahendid võib kasutada, siis kirurgiline mask, seda võib kasutada 2–3 tundi või teda tuleks vahetada, kui seesmine pool saab niiskeks või märjaks. Näiteks ma aevastasin, köhisin, siis seda tuleb kohe vahetada. Respiraator, teda võib ette panna hommikul ja tegelikult ta filtreerib efektiivselt õhku 8 tundi, mis tähendab seda, kui ta on minu ees, ma saan kasutada 8 aktiivset tundi, ta mind kaitseb. Kui ma võtsin peale, tegin tööd 2 tundi, võtsin ära, siis respiraator on ühekordne ja ma viskan ära. Kui ma panin maski ette ja ma teen 8 tundi tööd, siis ta ikkagi kaitseb mind. Aga nii kui ära võtsin, läheb ära viskamiseks. Natukene räägin ka pindadest, et kui me teeme tööd, meil on alati tööpind, mida peaks puhastama, et see garanteeriks, et see pind on puhas. Ja mul on siis praegust näidata teile 2 vahendit. Üks on siis immutatud rätikud. Ma ei hakka teile näitama seda firma nimetust, aga siin on immutatud rätikud ja siin on pritspudel.
Pritspudel on väga mugav ja hästi hea on kasutada pritsides teda pinnale. Näiteks kui mina pritsin pinnale, siis tuleb päris tugev jõud, surve, mis on suunatud ühes suunas ja kõik, mis on selle pinna peal, lendub. Ma kohe teile näitan uuesti, vaadake. Ta lendub ehk ühes kohast lendub teise. Seetõttu selline pindade puhastamine COVID-i puhul ei ole lubatud. Kui mul on ainult pritspudel, siis ma tõesti kasutan puhtat rätikut, pritsin puhta pinnale, mitte kasutatud pinnale. Puhas rätik, mitte kasutatud pind. Väga mugavad ja praktilised on immutatud rätikud. Tasub ainult kätte võtta, kinni panna, kuna on alkohoolsed rätikud. Alkohol väga hästi toimib COVID-i puhul ja võtan kätte ja nüüd ma hõõrun pinda. Ainult hõõrumine õige vahendiga annab tulemuse, et ma saan pinda puhtaks. Saime mustaks, jälle keeran lappi, ma saan veel puhastada seni kaua, kuni pind, näete must, kuni pind saab puhtaks. Ühte lappi on võimalik kasutada. Nii, ja teeme siis tänase sellise sissejuhatava osa kokkuvõtted. See on siis praegu igapäevane enesekaitse, kus COVID-pandeemia on juba rahulikumaks läinud, siis mida me võiks siis mõelda ja kasutada, siis on kirurgiline mask, et kaitsta nina ja suu, et ma teisi ei nakataks. Samuti on vaja kasutada korrektset kätehügieeni õige tehnikaga, kus on kõik käepinnad ilusti kaetud ja samuti võib kasutada ka kaitsekindad, kui me teeme teatud protseduure, aga me mäletame, et nii kindad kui ka respiraator kui ka kirurgiline mask on ühekordsed vahendid. Kui me puhastame pinda, siis kindlasti kasutame mitte pritspudelit musta pinnale või kasutame eelniisutatud lapid. Olge tublid ja terved ja hoidke ennast!